Anacetin obat batuk pilek bayi 1 tahun. Seperti apa pembahasannya? Mari kita mulai. Anacetin sirup bekerja sebagai analgesik antipiretik, ekspektoran, antihistamin, dan dekongestan hidung untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Dosisnya adalah bayi usia di bawah 1 tahun 3 kali sehari sendok takar 2, 5 ml. Anak usia 1-6 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar 5 ml. Anak usia 6-12 tahun 3 kali sehari 2 sendok takar 10 ml. Dewasa 3 kali sehari 4 sendok takar 20 ml. Efek sampingnya seperti mengantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, takikardi, aritmia, mulut kering, palpitasi, retensi urin, penggunaan dosis besar, dan jangka panjang menyebabkan kerusakan hati. Komposisinya mengandung acetaminophen 120 mg, guaifenesin 25 mg, fenylpropanolamin HCl 3,5 mg, chlorpheniramine valete 0,5 mg. Sebagai perhatian, hati-hati pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glaukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi urin, hamil dan menyusui. Terima kasih. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya.